Sáti báiyain, gom asó buli acá gorómor, alhamdulillah, Allah pakor cúkuriya, muiyó gom asóm. Te hás gorí mor báiyain ókkol, Bangladecór kemor modé aijja 8-9 bosór ói giyé goi. Toi ze báiyain Bangladecór kemor modé tágor, ódode añárar egana gucí, añárar maa baf óite, añárar bái boin óite ódode kemor modé aijja honó alok gorí, alok gorí huá no zar, bana kemot asé de, iín héngori huá no zar, kemot asé de éçe, beggúnor Ruáingga héngori óite beggúnor de asé maa boin egana gucí beggún refuzi boinné de eriya. Tóile duniyattú bisar saiyum, duniyai bisar gorí dibo, hoi hoi de zodi boi táidde óile endilla gorí. Honó duniyaiye añárar bisar no goríbo, honó duniyaiye añárar hók loi no dibo. Añárar hók loibolla ekmatro añárar loi diya foribó. Yián ede de asé Ruáingga koumolla, baithtár mazé de asé buzí lowa foribó de ki, zar rot hóssa gorí, zar loi di tar hók tuwa foribó. Ar ekzonor rot hóssa gorí, ar ekzonor fucá hóssa gorí, ar ekzonor loi diyaré Ruáingga koumoré hók loi no dibo de yián. Beggúnottú matár demakor modé e hotá gán gola foribó. Toi Mok hoó de iíne Mok bágiye de asé, yián noiya gorí ar mottó ki gorór hoó de, Arkanor mazé kessú añárar Ruáingga ókkol táki ói de, manúic iínoré foittó din endilla gorí hóirani gorédde, endilla gorí zulum gorédde, hoibólla de asé címa nai de endilla. Fítin añára óiyi de musolman, añárattú añárar dórmore gorá foribó, añárar dórmo óiyi de Islam dórmo, añárattú mosóid madrasa ziín asé. Toi Arkanor zobinor modé ze manúic ín asé, ítarar mosóid madrasa to hámaka asé musolman de hísabe, añárar Ruáingga zati. Toi mosóid híinoré de asé báñgiyóre Mok bagiye bóle ki goríbo hoó de, gáñthi banaibó hoó de. Mosóidoré báñgi baade de asé gáñthi banaibó hoór. Beci afsúsor hotá, Mok iíne añáráre ki ebbare endilla komzur buli tháijje dé. Ar añárattún Bangladecór kemor modé lamba thaim boói no táki ar de asé ettefak hoó de jiníc yiánor de asé ze honó surote kucíc gorí yunaithi óiyar de asé Mogoré maribólla buli añárattú toiyar ówa foribó. Moge Islam dórmo hoó de ibáre bicí komzur, uggúa de asé niroc dórmo héen tháijje de no niya. Islam dórmo hoó de ibá uggúa sobse bicí duniyar modé boro dórmo. Aijja hé dórmor de asé itará thatthai mozat banai félaidde, mosóid madrasar modé faicák faihana gorón, Mogor ham óiye dé, mosóid madrasaré báñgiyar tarár de asé fuñza gór banon, mosóid madrasaré báñgiyar tarár gáñthi ókkol banon hoó de yián. Endilla de asé niroc buli tháijje de niki musolmanor dórmo hoó de ibá. Hétolla buli añárar koumottú gairotor sáte imandari jozba loiyaré de asé, Mok bagi iínoré terrorist ókkol de asé, tuwai tuwai zodi hótom no gorí de óile, Mok iíne hámica añárar loi loiyaré kélaibólla, añárar loi loi gaa dúibolla kucíc gorát táibo. Añára abbar tarár loi loi gaa dúibolla toiyar óiyi ná báiyain. Aijja 70 bosór fán Moge adde Bormaye miliyaré Ruáinggar loi loiyaré de asé gaa dúiye. Añára uggúa Mogor loi loi gaa dúibolla toiyar ói sai. Mok hoçé zagói de añára sai. Añárar koumoré zeduggún mari félaiye, mori giyói de ín Allah taala beggúnoré de asé jonnot nosib gorók. Duniyar ziín basiyóre así, iínottú de asé añárar ekkán zindegi, añárar fiucar, añárar laiforé de asé añára kúci zindegi gorí faribólla. Añárar fuain-suain, añárar nati-futi beggúne ekkán azadi zindegi gorí faribólla buli añárattú beggúnottú toiyar ói ek thaimor modé de asé, ekkú thaimor modé Arkanor zobinor modé lamiyóre e Mogoror de asé zibá operecon añáráre 2017-ot, 2024-ot endilla thaim loiyaré goijjé. 2012-ot, 2017-ot, 2024-ot zendilla thaim loiyaré goijjé añáráre zulum, jenosaid. E jenosaidor bodola añárattú yó Mogoré mariyaré loibólla buli toiyar ówa foribó beggún. Endilla gorí zodi añára saái táidde óile, fori táidde óile, báfi báfi táidde óile, galot át diyaré, belkúl añárar mosola hól no óibo. Añárar mosola hól óibolla buli ekmatro añárattú de asé moómikká mari mariyaré de asé zaat táka foribó, naraye tokbir, Allahu Akbar abas ibár Abas ibá Arkanor zobinor modde asé, zaga zaga cúru gorá foribó. Zeén niki añárar tokbiror abas fúniyaré de asé Mogottún hoilla fári zagói fán. Dhoóñr góliyaré de asé hafi hafi mori zagói fán gorí. Héndilla gorí añárattún bicí tezir sáte uggúa larái sola foribó Arkanor zobinot. Añárar koumottú de asé goríbolla yián fóros óiye. Allah beggúnoré de asé Arkanor zobinor modde jihad goríbolla toufik douk. Añárar koumoré de asé dhoilla bodhoilla party banaiyaré sudda hain no bonibolla buli de asé Allah iínottú hefazot rakók. Toi yar age ziín goijjé goijjé, híyar baade no goríbolla buli de asé beggúnor dilot hedayot ar de rahámot dibolla Allaye añára dua gorír. Aijjó buzí aibolla kucíc goró mor báiyain ókkol. Gura gara party banai banai boói no táikko. Aró foñço foñço thaim faiyó de óile nizor koumor uore zulúm no goijjó. Añárar koumoré ze koume zulúm goijjíl, koum híbaré maribólla buli tuáñra toiyar ó. Ziín niki Mog bagi terrorist asé de itaráre Arkanor zobinottún tuwai tuwai de asé, biskai tuwai tuwai maro. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum. Zobinor mazé ARSA neta honnúa asó, Nurus Salamoré zaito hoó Arkanor zobinor mazé. Tíaiyóre fura koum loiyóre wada hát goríyóre Nurus Salamoré wada goittó hoó Arkanor zobinor mazé. Dhebainnáttu zaito hoó, Tumbúrttu zaito hoó, Foira Bazarottu zaito hoó, Boli Bazarottu zaito hoó, Háñti Farattu zaito hoó, Sóñço Gouzibilottún, Bor Gouzibilottún zaiyóre Maistor Nurus Salamoré fura Ruáinga loi wada goríyóre, aññí Arkanor zobinor mazé Ruáingaré bukot loiyúm, aññí Ruáingaré fin no diyúm, Ruáingalla hók yián aññí tulí loiyúm, Ruáingar hók Ruáingaré aní diyúm, Mog Bormar loi larái goríyóre, Allar de Allar Rosul loi wada gorí, fura koum loi wada gorí de, Maistor Nurus Salamoré wada yián goittó hoó. Añára óde óde Maistor Nurus Salamoré support gorí zaiyúm, modot foóñsaiyúm. Hé, yar bade Dhaktor Yunus asé, Dhaktor Yunusoré zaito hoó. Aziya Busidongor Fuimaili zaito hoó, Sindon zaito hoó, Ulafe zaito hoó, Handon zaito hoó, Sindibaran zaito hoó, Tombazar zaito hoó, Mingisi zaito hoó, Gufi zaito hoó. Aññí Nurus Salame Allar de Allar Rosul loiyóre wada gorír, fura koumoré bukot loiyí. Aññí Maistor Nurus Salame fura koumolla ham goijjúm de, Arkanor zobinor mazé añáre hálak gorí felók, aññí zodi koumoré fir di, eén hoiyóre Nurus Salamoré wada goittó hoó fura koumor muúntun. Añára Maistor Nurus Salamoré support gorí zaiyúm, modot foóñsaiyúm, modot di zaiyúm. Yar bade ARSA mazé zibá niki asé, Ayub, Ayuboré zaito hoó. Hoddúrot? Hás gorí Tumbúroré zaito hoó. Tumbúrottún, Foira Bazarottún, Boli Bazarottún, Háñti Farattún zaiyóre wada hát goittó hoó. Fura koum loiyóre wada goittó hoó. Añára Arkanor zobinor mazé maa boinaindor hók lagóilli, maa boinaindor hók aní diyúm, maa boinaindolla buli janor de mal kurbani diyúm. Añára ARSA torfóttun fura koum loiyóre wada gorír, Allar de Allar Rosul loi wada gorír. Añára zodi koumolla buli mehénnot no gorí de óile, koumoré dúha di de óile, koumor hók zodi añára larái goríyóre koumor hók loi no fari de óile, añára zodi Arkanottú neeli zargói de óile, Arkanor zobinor mazé añáráre hálak gorí felók, eén hoiyóre Ayuboré hoitó hoó noóile. Añára Ayuboré modot gorí zaiyúm, Ayuboré support gorí zaiyúm. Iín ódde Ruáinga. ARU mazé zibá niki asé, ARU zimmadar honnúa hoói no fari, ARU zimmadar honnúa hoói no fari, ARUr hotá añára hoói no faijjum kiyá? Añára ARU hoddin ya fúnidde, Mahaz group, Tahaz group hoddin ya fúnidde, iín honó gonar nái. Añára iínor honó dhíkil ótha nái, iínor honó nam nái, iínor honó añára no siní. Añára siní haré? Nurus Salamoré siní, Dhaktor Yunusoré siní, Ayuboré siní, ARSA group, ibá siní diya. Yar bade añára siní de 25 August 2017-ot, cúkkurbare raitor 3 baze 20 minitor mazé, Tana Cók mazé Abu Ammar Jununi, janab Hafez Ataullah Tonzim, fura ARSA Ali Okinor zimmadar, amire muhtaram. Arkanor mazé incállah Ruáingaré tottora dahá faiyé de, ere bútore, ARSAr bútore amir Abu Ammar Jununi, janab Hafez Ataullah. Te hotálla hoóidde, añára modot beggúne gorí zaiyum, beggúne support goijjum, beggún Ruáingalla ham goródde, beggún Arkanolla ham goródde. Kintu sóiyi bábe goró Arkanor zobinor mazé. Abu Ammarore aijja gereftar goijjé Bangladecor mazé, añctó oddíri, kettali goróddíri, Nurus Salam uçíle Nurus Salamoré gereftar goríbo, Yunus uçíle Yunusoré gereftar goríbo, Ayub uçíle Ayuboré gereftar goríbo. Kiyá? Ruáingar matá hoñsori di faijjé de tola Bangladece. Kintu añctó odde mor báiyain, Arkanor zobinor hókkor maáru no zor goijjé. Ek lombor añárar Arkanor azazi, Ruáingar duccón, Arkanor meçir duccón, Bangladec sorhar. Yián zano na? Yián zano na mor báiyain? Arkanor meçir duccón, Arkanor duccón, mujahid ókkolor duccón, jahidor duccón, Arkanor hókkor maáru goittó no dodde. Arkanor hókkor marum gorí félaidde, Arkanor hók faito no de, yián óilde Bangladec. No, só noóile tuáñra. Gelde bosór ruzat mazé ki hoi aiccé? Ruzat mazé ki hoi aiccé Dhaktor Yunuse? Añí Ruáingare Arkanot zaiyóre aidde bosór Idor nuwas foraiyum, ruza dórabaiyum. 25 Ogostor din falon goijjé de Dhaktor Yunus kemfot uddá no gola de deikkó né? Zar boro dheñi deikké, zar boro kuñre dheñi deikké, dheñi dile dhora. Dhaktor Yunus deikkó né Bangladecor kemfor bútore uddá no aiyé de, Ruáingar kemfot uddá no aiyé de. Buzó goi. Ehótolla hoóidde, Ruáinga leader zibá uçíbo uçó. Yunus uçíleo gereftar gorí félaibo, Nur Salim uçíleo gereftar goríbo de, Aippu uçíleo gereftar goríbo de. Tuáñra só noóile, aijja Abu Ammarre gereftar goijjé de, háñco de kintu Arkanor hókkor marum ói zor goi de tuáñra. Añára beggúne support goijjum, kintu sóiyi baf Arkanor mazé Abu Ammare zeén niki wada diyé fura koum loiyóre, Arkanor zobinor hók zodi zotodin aní no fari, otodin foijjonto Arkanor zobinor mazé Mog Bormar loi fitti fit lorai goijjum, Arkanor zobinor mazé Mog sita banaiyum, uttoror Arkanor mazé. Eén hoi diba Abu Ammar. Abu Ammaror moton gorí wada gorí ar Nur Salam tarare, Yunus tarare, Aippa tarare goilto hoó. Añára tararó modot gorí zaiyum. Tararó support gorí zaiyum. Assalamu alaikum.